Aba n'abaana b'omugyenzi Ahmed Turyaija kandi n'abatuura ba Kateramo omuri Buganga Rukungiri District. Sulaiman Arinaitwe ou banyaanya barikwenda kubinga omu itaka eri naagira ngu eitaka eri akariheebwa ishebo obu yaabaire akiri omu magara g'ensi egi omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mushanju kwonka natangaara kushanga hati banyaanya bamwehindukaine. Ati nyowe ninkuha milioni 35. Eryo eri yaabaire ayesigariize nka sho. Julius ati ninkuha Julius akagambire milioni ataano hati ku yaizire kurirambura yashanga nahatimbiremu amatafari n'enki ati eitaka mukarishiisha mwatamu ebintu ati ninkuha 35 hati 35 nabuuza muzeeyi nti hati muzeeyi eri eitaka obu baaza kukuha 35 ka nibazikuha kurugiirira ebi nkoriire aha itaka nyowe noyenda kumpa zingahi erutookye n'omwani byona akanobya nyowe noyenda kumpa zingahi muzeeyi yagira ati ninza kukuha milioni 15. Nti mbwenu nti obu waakumpa milioni 15 nti waazimpa tihaine hu ndaazite ahabw'okuba milioni 15 ninza nooza kuzimpa mbure ahu kugura. Mbwenu ky'okwata milioni 20 ngume omu itaka ndigumemu. Muzeeyi yaikiriza naamuha nkabanza naamuhaho milioni ikumi nizo z'egi ndagano milioni 10. Bo banyaanya ba Sulaiman abarikwenda kumubinga omu itaka eri nibagira ngu eri mugyenzi waabo arikugamba ngu akagura na ishebo tibarikubimanya ngu naabaasa kuba yaaguzire embeho. Nituhurira ngu harimu n'abaakozire endagaano, egyo ndagaano nikyo tubeeteire ngu agibeereke haza naitwe atuheho kopi tumanye ngu akagura eky'amazima nainga akagura ekishuba. Ahabw'okuba twaza kutandika egyo ndagaano Chairman, naninshaba ngu obanze otutangaarize abamwe titurikumanya endagaano z'amataka oku bazihandiikaga, reero oyetegyereze egyo oreebe yaaba niryo eryo otuhe kopi naitwe tureebe ekiri omuri egyo ndagaano. Muzeeyi omu bigambo bye akagira ngu ku yaagyenzire hariho akaaba tarakugurize taragizire ki obu yaabaire nimwo omushaija omwe n'oine nk'omwehereko gwawe hakaba hariho noshusha oba n'emitumba mirungi akaba yaabaire naakira kuhakozesa aguzamu ebitookye turikubona fiizi. Nyowe niho naabaire naahuriire ngu akahamurekyera agume ahakozesa amuhemu nk'akantu. Mbwenu ashe ko ari nk'owaabaire amupangiise. Eeh kwonka obwire ku bwahweire hati nkaitwe abaishiki nooreeba haine omara n'emyaka otakaijaga mwana hati nyowe ku naagiire kwija naashanga keeyongyerayo akeeyo hati ku naagagire garuka omu rufu rwa maama naashanga yayongyera ahandi. Kwonka Sura we yaagira ngu we akagura ahu arikukozesa akagira ata? Akahagura. So nikyo kyatuteganiise abandi bo baikiriize gata kuguma baagarekura agira ngu naitwe abatakabwine ahu tuboneho. Kwonka we we akagura, gwe eri arikukozesa akarigura. Abeebembezi hamwe n'abatuura abatahire omu nshonga z'eka egi nibagira ngu batwire nibahurira entaro za famire egi okumara obwire kandi baashaba okugumizamu barikukuratira amateeka. Nitugira ngu waaba oine eshonga orikwenda kuguza ekibanja kyawe, omu baawe, omu baawe, omukazi waawe yaaba ariho noomweta muze aha itaka eryo. Oshube n'abatabani baawe nka babiri nainga bashatu nabo noobeeta bakuteeremu omukono omu ndagaano. Reero oshube oyete bariya abari omu sharo abu orikwatana nabo, nabo noobeeta baije baze omuri egyo ndagaano ahabw'okuba nooba noorwanisa eky'okugira ngu oriya omuntu owaaruga Rukungiri Naija aze ahagati yaanyu, tokaamanya yaija na micwe ki. Tokaamanya naabaasa kuba ari omushuma, naabaasa kuba arikukunda eitaka hati agume naaryiba, naaryiba. Eitaka eri barikwenda kubingaho omushaija ogu riine obuhango bwa hiika 12. Gashakwa Dan Basibye.